Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Tapi kampung kita sedang membutuhkan pemimpin yang jujur, adil, dan bersih berkilau. Saya yakin kamu pantas menjadi ketua RT kampung sensasional. Pak Ustadz aja dah, ganti saya nih jadi calon RT. Saya tidak bisa. Saya takut ketika saya punya kuasa. Saya berani menjual agama demi kepentingan saya. Makanya saya tidak mau. Sungguh terkutuk. Terus harus gimana saya, Tad? Kamu harus tetap maju. Ya sudah, ayo kita ke sana sama-sama. Biar saya kasih masuk-masukan yang baik dan benar demi masa depan kampung kita. Ya udah, ayo dah. Harap jangan rusuh ya kawan-kawan. Kalau rusuh, gua rusuh balik ya. Udahlah Deng, lai, lama amat ngitungnya. Sabar Empoko. Kita ke acara sambutan dulu ya dari calon RT ketua kita. Kita dengerin visi misinya biar kita tahu janji-janjinya, oke? Sabar, Po. Buru-buru amat. Lagian yang menang tetap Mang Milan. Enak aja lo, boleh dong. Ayo taruhan. Ayo taruh nyawa ya. Kalau lo kalah, gua kuburin lo hidup-hidup ya. Jadiin, Mang. Mata lu. Nyawa gua menatu, Meng. Kalau gua buat taruhan, habis nyawa gua. Nyerah dah gua. Udah jangan ribut. Siapa yang menang? Yang penting adil. Oke, kepada ibu-ibu, bapak-bapak yang berbahaya. Emang kita singa berbahaya? Dasar kepala besi. Harap tenang, jangan rusuh. Udah cepetan Dan. Penonton mulai rusuh nih. Sorry. Maksud saya berbahagia. Marilah kita dengarkan visi misi calon RT kita. Sambutan pertama yang akan dibawakan oleh calon ketua RT kita, Papa No. RT korup mah jangan dikasih panggung. Kagak resep. Tetap tenang saudara-saudaraku. Emang gue saudara lu, Mang? Cimeng, berisik banget lu. Gua duduk lu. Ampun, Mang. Untuk Bapak Parno, tempat dan waktu dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turunkan. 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 Turunkan, turunkan. Loh, saya belum ngomong. Masa mau diturunkan? Udah teh, gua udah kecewa sama lu. Kita kagak mau denger apa-apa udah. Mundur secara teratur aja, Teh. Loh, gak bisa begitu dong. Saya kan ingin menjabat sebagai RT lagi dan menebus kesalahan saya. Pokoknya turunkan. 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 Karena warga mulai rusuh, maka sebaiknya turun Pak Parno. Loh. Saya kan belum ngomong sepatah dua patah. Ini demi kebaikan warga Pak Parno. Mohon turun. Yowes, awas ya kalian. Saya ancam. RT kok ngancem? Itu RT apa preman? Kekekekeke. Dan untuk selanjutnya, mari kita dengarkan pidato dari Empoleha. Cik, cik. Apa kabar wargaku? Baik, Baku. Mengada dapat bansos itu dia. Ngapa sih lu, Meng? Sirik aja lu. Gue jilat lu. Jangan rese ya. Gue cipok angus lu. Udah, jangan ribut. Baiklah, di hari yang cerah untuk jiwa yang sepi ini, saya ingin menyampaikan kalau saya terpilih menjadi ketua RT kampung sensasional, saya pastikan nggak ada pengangguran, nggak ada kemiskinan, nggak ada kelaparan, karena Lipe solusinya. Mantap, Ini baru pemimpin kekinian. Eka suka, Eka suka. Kalau saya terpilih, saya akan gratiskan kuota internet selama masa jabatan saya untuk kebutuhan Lipe. Karena dengan Lipe kita bisa beli beras. Ingat, pilih saya. Nggak punya beras, Lipe solusinya. nggak punya duit. Lipe solusinya. Terima kasih. Thank you, thank you. Oke, mari sama kita dengarkan. Kita renungkan pidato dari calon ketua RT kita, Milan. Hidup Bang Milan. Hidup, Hidup Bang Milan. Hidup. Norak banget yel-yel lu. Zaman dulu banget. Biasa, Bo, orang kuper. Apa tuh kuper? Kurang perjaka. Daripada lu, kube. Apa tuh kube? Kurang bencong. Wah. Cek, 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 cek. Dan, Lai, mati nih mic-nya. Wah, udah hidup itu Milan. Cek, cek, cek. Belum hidup, Dan. Eh, dah, gue mau pidato ini, cepetan. Keburu lupa gua teksnya. Itu udah hidup Milan. Eh dah. Cek, cek. Nah, ini baru hidup nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebenarnya saya kagak mau jadi RT, tapi karena kamu kita butuh orang jujur, jadi saya mau kagak mau dah. Saya di sini kagak banyak janji, karena kampung kita butuhnya bukti, bukan janji. Kampung kita butuh keadilan, bukan kesewenangan. Kampung kita butuh kejujuran, bukan kebohongan. Di negara kita banyak orang baik, tapi sedikit sekali orang yang jujur. Itu saja yang saya sampaikan. Ikan lele, ikan teri. Terima kasih. Mang Milan, Mang Milan, Mang Milan, Mang Milan. Ye. Milan, Sah, Leha, sah, Leha, sah, Milan. Sah. Oke, sementara suara Milan dan Boleha sama. Tinggal satu kena suara lagi. Ini jadi penentu ya. Kita buka sama-sama. Loh, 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 loh. Suara saya kok cuma satu. Pasti ada yang gak beres ini. Kagak beres apanya? Kan kita ngitungnya bareng-bareng. Pasti ada kecurangan. Ada yang mencuri suara saya. Gak mungkin toh. Suara saya cuma satu. Itu juga saya sendiri yang pilih. Kagak ada yang curang di sini, Pak. Semuanya transparan. Kagak ada yang diumpet-umpetin. Jangan sampean di sini, sama yang di sono. Saya nggak terima. Awas kalian, saya adukan ya. Mau aduin kemana, Pak? Yo, adukan ke damkar biar kalian disiram semuanya. Pokoknya saya nggak terima. Kagak sekalian aduin ke presiden, biar Pak Presiden tahu kalau negara kita kekurangan orang jujur. Oke, kita lanjut ya. Penentuan tinggal satu kena suara. Antara Boleha sama Milan. Kita buka sama ya. Siapakah ini? Tara. Jeng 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 jeng. Milan. Berarti yang terpilih Milan. Alhamdulillah. Milan, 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 Milan. Alhamdulillah. Selamat ya untuk Milan. Semoga menjadi pemimpin yang sakinah, mawadah, warahmah. Emang mau nikah kan? Maksud saya pemimpin yang amanah. Selamat ya Milan, akhirnya jadi RT juga loh. Pasti diangkat kita, Don. Udah pasti diangkat lu, Mang. Habis diangkat diceburin deh ke Jambian. Suwe lu, Ing. Makasih ya, udah pada dukung gua. Kagak nyangka gua bakalan menang. Padahal kagak ada duitnya gua. Kagak. Kalau gitu, mari kita sama-sama berdoa. Semoga Milan amanah dalam menjalankan tanggung jawabnya. Dan semoga kampung kita terbebas dari koruptor. Berdoa dimulai.